أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Axinu sambagarenmu ro kata xay na xa koɲe na xa su koxmanton xanta. Kuɲinde a do xantande ŋa kata xa su silamaxun huruban kuɲinde. Ken ɲa geni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Axinu, Alla gando da xa kisi. No da xa su koxmanton nema nan pinnoyi, Alla gandi o da xa su koxmanton berekindi, na berekiro o hincanundi, na berekiro o bonconŋundi, na berekiro o naburundi. Alla gandi berekero o da xa su koxmanton digan xannundi, na berekiro o mukkundi. Bereke ga na ro seren mukkundi, an ga ho mukku humbe be gan nahana duna a do laxara. Axinu xojo gidi saha kata xay moxo be nanti o lenki o ga digamunu kebe kamma, kenni o geɲo gidi ka xadangeni nanti problème nu duna hakka ɲani problème nu ŋa lenki be su di kungo bo, be su di problème. Nxa problème xa gana Alla ga an gan xawa bakke di moxo be, ma an gan xawa a muɲini moxo be, an gan xawa na supporter moxo be. Xayida xayidanu benu o ga yingi kamma, insha Allah, o ga xenoyi kamma, o di a ho xananko kengeni istirja'u ŋa, problème ŋa nan kita, an gan xawa dura sagana kati Alla yi moxo be, o di kenko. Kembire ŋa nangiri kenŋa nanti na duraga na maxa jo, duraga na du maîtriser maxa jo na hi jigi. Na jikki bure yogo wutu, jikke ke na ɲa tonŋuy, ma na ɲa gare, maxa jo na hi yogo ko, digan xanne ko, digan xanne be Alla gan taxa a efasene a buluxunu harabada. Maxa jo na ɲangolle yogo ɲa himpaqi xa ŋa na bange an dangeni Alla gan taxa ɲangolle kebe illandini andi a ra wa ɲana ngiri ɲangolle kebe ɲa andi ho yogo soti yogoyi. Hara ŋa na boxoti bakke ya, batte ke a toxey, meme ke a toxey ma duna gangiri. O di kuncu ko waxati danginten ŋa lenki, kenni problème humbe be go maxa o ga mulla na masala kamma, kenni musiba ŋa na yanqa an kamma, la jarabi ŋa na ɲi an kamma, waxati be duna ngille heti. Et puis biton dantantuwani, xasu dantantuwani, masina dantantuwani, a wa dangini, insha Allah, a ho gebe a dangini. Hara gana dallati an ŋa, donc an gan xawa humbe be tana wutu na jara kenni seberiye ɲa. Kenni seberiye ɲa. Axi an ŋa hammi xo, axi an ŋa suno di, an ŋa hammi di, ma an ŋa xammi xote di, ma lixi xote an kamma leseme xote wa ɲimmen di, musiba xote wa ɲimmen di. Jare honu benu an gan xawa na du jara tayi a yogo wa hay ken ke, kengeni seberiyen. Tuwanon ti musiban digame a gana yere an torondi, an tortatendi, ma a jare ho kengeni seberiyen ŋa an gedi ken mugu, an torta banen xadi. Musiba, balaw, hamme, xamme, a gedan kita tanni, an ga kebe mukku, an ga kebe ŋalla directement, ken ni meniya, ken ni seberiye ɲa. Ken ɲa ni. An ga nta xa ɲi seberiye ke ŋalla, muskila kebe an ga noxondi, xote kebe do leseme kebe an ga noxondi, a ɲi tallan xorono tanga. A ɲi tallan xorono. Jikiran kutu, mesi bono wan kitana duna dun kutiye ke noxondi. An ga ma seberiye ŋutu na jarata yi nan seberi a wure. Jikiran xoso. Jikiran xoso a do découragé. Ken ɲi mi me bane a ra wan pelekini. Nxa Alla kebe a gan dara a gan kallanŋunta. Hinneyi gilli Alla yi i komon dangeni. A di jare honun cu ho siren kini oyi. Musibonu ŋaxati ŋa, hamminu ŋaxati ŋa, xotowu ŋaxati ŋa. Kengeni As-sabru, seberiyen ŋa. Axinu, seberiye an ga na wutu na hayi, muɲe an ga na wutu na hayi, an ga ŋalla maqamun min maqamati din. Sigi dingirani gelli o da ke dina sigi dingiranun ŋa. Dina ke, o da ke dina kallanŋunte, a gedi sigi dingiranu benu kini oy. Misibonu ŋa na ɲo kamma, lajarabinu ŋa na ɲi o kamma, lixiyu a do hamminun do xammi xoto ŋa na ɲi o kamma, dina ke gedi sigi dingiranu benu kini oy, a yogo ani seberiyen ŋa, an nan seberi a wure. Ken ɲa ni o ga tini seberiyen ni dina ke, ani gilli sigi dingira yi, gilli dina ke sigi dingiranu yogonu. Wa manzilun min manazili salikin. Yanqa dingira xa ni gelli taranu killi tolongonten kamma kati Alla, ku benu geri duna di ga dunŋe nanti i ni taranu ay ɲiɲe ke yaxen kamma kati Alla. Awa, i ga yanqana lesemen do hamminun do problème nu ŋini kita, i ga yanqana yanqa dingiranu benu i de. A yogo hay ken ke seberiyen. Sigira ɲeni, dinan cigira ɲeni. Yanqa dingirani, soro ku benu xa gedi Alla dina ke wutu, nan dunŋe tayi, i ga yanqana yanqa dingiranu benu yi. Problème nu ŋa xa tinŋa, hamminun do musiba nu ŋa xa tinŋa, ken ni seberiye ɲa. Ken biren ŋa seberiye valeur be ga yi, a gebe, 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 gebe ɲani. A xote, xote ɲani, a jonkon xote, xote ɲani. Sere be, a ga sere be maxa duna, ma sere be daga na kiɲa laxara. Ken ɲani as-sabru kanzun min kunuzil janna. Seberiyen ŋa xadi naburu xoore ɲani gelli arjanna naburu xooren ŋa. Sere be do seberiyen ga na kiɲe laxara yi, an xo an do naburu xoore, xoore, xoore ɲa ga kiɲe no ŋa. Sere do kaŋŋe ra nta kiɲene arjanna, laxara, an do xalisi ra nta kiɲene, an da ŋollu ko an kiɲene. Mais tono xooren ga kebe di an da ga n xawa kiɲene laxara yi, ken ni seberiyen ɲa. Sere be do seberiyen ga na kiɲe laxara yi, a ga an do seberiyen xa kiɲene laxara yi kan moxo, fokko seberiye ke an na wutu duna di. An ga na wutu duna di yani, nan bira kamma, manga kara kamma, hisu ga na ri, an ga n xawa nan sebera kamma, an na sebera kamma, man da ga kiɲe laxara yi. An da ga na kiɲe laxara yi, a wuri yani nanti, an do naburu xoore, xoore, xoore ɲa n kiɲe laxara yi. Ken ɲa ni xadi axinu Allahu subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, a di ɲina ɲa wutu sara seberinton danŋeni duna ke noxon di. Tugaden po xoore, a di ken ɲa wuti danŋa. Alla be sura wi layidun coxini, hadamaren me layi layidun coxini, patron, golliɲeŋana, ho honda minne ke layi layidun coxini, mais Alla nti layidu soxini. Alla ga nti layidu soxini, a di meni layidu wutu sara seberinton xa danŋeni duna ke noxon di. A gidi layidu xoore be wutu sara seberinton danŋeni, nanti tugadu xoore wa ke ɲani danŋa, ken ɲa Suratu Zumra noxon di, a ti, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab." I ke Alla sara seberinto, sara muɲinto ke dunarun kutiye noxon di. Annama i ke i ni i tugana, i ni i tugana ti xunbe be, ken ni a na toxo, i nti i gollu kuyi mi, me jaatene. An da ke golle, an di ke ɲa, an seberi ke wure, a gemme ke ayi, an seberi. Non, i ni timmandini danŋa, i gollu ku, i ni timmandini danŋa. An do gode seberiye, gode seberiye a ga na ri, a ga n xawa miliyari a kitana, tugade kitana ni, a ni timmandina danŋene ya. Donc, an ta jaatene yimme, ke gemme ke ayi. Donc, ke ɲa ni tuwana yogo, Awza'i, a ti, sere be gollen a ga ke aya tafsir ni. Sere be gollen ga na ɲi seberiye, sere be maxankutunten ga na ɲi ti seberiye ŋa, laxara kota, yani, a yi toxo an gollun ga xencene ti me jeyi, mi ga xencene ti me tiriya, annama i ni wutu a na xoro na kinaŋa. Ni baraje tugaden wutu a na xoro na a kinaŋa. Ken ɲa ni fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti xadi, Seberiyen pincanen di, faren xadi meni ko. A hay ken ke Qur'ana noxon di, Alla ti wa sara seberin ton tugana, ti golle be inti i gollun jatene yimme. Inti jatene, inta sege segende yimme roni kamma. Ke tunkandi ke ko, après faren xadi meni ko seberiyen kamma. A Rasul sallallahu alayhi wa sallam a ti, ka wahiyani muminin danga, a kaba kunga muminin xa hincanen da. Ken dangen hilo, axi, ɲa muminin hilo. A tanna tu nanti mumini, a sara duntengante, sara tongondinte, a hincanen cu ko humanten ni xeeri a ya danga. Hisu a ga muminin kitana, xeeri a na danga. وليس ذلك لأحد إلا المؤمنين. A ti, hisu ga na ɲa ga seren kitana, a ga ɲana xeeri ŋa an dangeni, ken ta seren cu danga de, an ɲana mumininun bane a danga. Donc, pour que axi, an xa hisu ga nan kitana, ɲan dangeni xeeri a ɲa mumini xalasinte. A ti, إن أصابته سراء شكر. Gella gana ɲagali ho gana kita, a gana ho kita humbe be ga a ɲagalindini, humbe be ga linga no a yonkin dangeni a na Alla tiga a kamma. فكان خيرا له. Ken po xeerin na tallanjiri a danga. A na ɲa dangeni xeeri a di Alla tiga, alhamdulillah. Xeeri ke kamma a ga ɲagali tay. Mumini ɲani kundu. Mumini keni meni koyini, nanti mumini ngana xeeri man posu kita wa Alla tigana kam. A ti kembere ŋa te xadi gelli mama ho a gana kita, toran man pi xa gana muminin kita sobar, an ga ŋalla a wa seberna kam. Ken ŋa koyini xadi muminin tagumance maxankuto yogo hay, tora hiya gana kita an ga ŋalla wa seberna. Hinu hille hay ken ke, o ra ga mumininu identifier ne tay na tu nanti kati mumini ɲani. Ke hadis, hinu hilli wodi o ga tunu, o ra ga seren tunu nanti kati ni mumini ɲa, kati hati mumini ya. Gelli xeeri man po wa gana kita ani kam moxo. Yala wa Alla tigana kamma ba. Ma a feshexini tay ya, bonondindini tay, a bonondindini ti xeeri man po ke ya. Hillandi ngeni kebe xadi, gelli toran pi gana kita ani kam moxo. Yala wa seberna wure ba. Ma ani kam ba hunya xosono, ani ke wuttu, ke lemene wuttu, a ga kata do ke, a na ke yaxare ketu ti gondambe ŋa do ke, xoyanga ni i yandira kamma. Toran man po gana kitani kam moxo ya ga jama ke. Toran man po. A ga suwa santine di ba. Ma wa seberna kamma har seren ta tuni di. Donc, ken ɲa hay ken ke mumini ɲani kundu. A gana xeeri man pon kita, an ga ŋalla wa Alla tigana kamma. Boni xa gana kita seren ta tune di, seren curanta tune di. Hari sere ngana tu, amma du tew, anta a tuyindini soro ŋa ma sere be gana to warini kani xadi, xayida yogo ani bono an na ɲi an ga bono muxundini honne quoi. Voilà. Donc, keni fare hadisa ŋa ti toran man pon xa gana kita, muminin kita ŋa ŋalla, a wa seberna dangeni. Ken toran ma, malgré tora ɲa hayeyi, mais فكان خيرا له, a na illa ɲana a dangeni xeeri ŋa. A na ɲa danga xeeri ŋa. Kembe ŋa xinona sage katta xay nanti seberiye ngeni kebeyi a tarifu deppe yogo. A définition seberiye ni meniya. Walma an nan xawa duɲa ɲana kam moxo balawu ŋanari a ga tuyini nanti an seberi. Kenniya الوقوف مع البلاء بحسن الأدب. Balawun birenŋa, an na cigi ti balawu key waxatinŋa, an na duraga ke hini balawu key ti ladabu sirenŋa. An na maxa bogu ladabu siren noxondi balawu ŋaxatinŋa. Ladabu sire ɲana ɲi anŋa. An ga ɲi moxo be, maxa ho kundun begi andi. An na maxa bogu ladabu sirendi nanti beri manda. Hammi wanŋa, suno yogo wanŋa, leseme yogo wa, an ɲimmendi, musiba yogo wan kamma, an na maxa bogu, ken na maxa ɲa sababu ya nga baka ladabu siren noxondi. An ga tella yaxen mundu. Hilla kapano ne, an ga tella yaxo mundu, modin taliba garanto ne, walma doma gumun ne, an ga tella yaxo mundu, noqu tana yi, an na wara ɲemmende Alla ndi yaxa wara an kamma. Et puis xadi, an na maxa jikki bure ŋutu kati soronŋa, an ga na hay kati andi ke ɲi ŋa, an ga na hay kati andi ke ɲi ŋa, misibo ɲene a ga n kamma. Duroxoto, a toxandu kamma, ma maxa soro tananu toro, maxa soro tananu jikki bure ŋutu kati sere tana yi. An na maxa ɲa xadi, an ga do laxadu xanne ɲaga an maxa, an ga xetuntini. Misibo ɲene Alla da ŋor jaxe lenki. Xunbinana sere tana wor jaxe. Mais laxadu xanne, misibo ŋa n kin kamma, an do laxadu xannu, an do xetundu, an do keyindu. Misibo ɲene a ga an kamma, an na maxa ɲa xadi, an ga ɲangollu ɲana, ke su nan baka ladabu sire ɲeri, toxo ladabu sire noxondi, an na daga, an ga ɲangollu ɲana, ɲangollu benu ga n baka ladabu sire noxondi. Voilà, pour que an na jeberi, an na ɲa sebera na yi, misibonu ŋa na ɲi an kamma axi, an na du toxo ladabu sire noxondi, balawu ŋa an kamma waxati be. Ken biren ŋa o na tu nanti, misibo, o maxa misibo ŋeni a gebe gebe ɲeni. Ken biren ŋa axinu, o maxa simma nanti, misibo ni hi xoto, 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 xoto ku baneya. Xoy kallu, walma yoxumba ke, walma accident grave, voilà, no ke bane xeti misibo ŋa, misibo, walma hamme xammi, ke gebe gebe ɲeni. بل كل ما أهمك فهو مصيبة. Misibo niya hohon dambinneya axi, a ga n kitana, a ga n pammindini, ken cu ko mantenni misibo ɲayi. Hoho a ga n kitana, an ga hammini tayi, ho sirey, donc, an ga hammini tayi, ken cu ko mantenni misibo ɲa. O na tu nanti انقطع ششع نعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه فاسترجع وقال: كل ما شاءك مصيبة. Umar bin al-Khattab, i wa kono nanti a tohun kaccen kuti kota yogoy. Tohu ke kaccen ga kuti, a di meni ɲa, a di istirja'u ɲa, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ken biren ŋa nanti hohon dambinne a ga na bono an ŋa, Alla ga na hohon dambinne bonondi. Ken ni musibo ɲa. Voilà, hohon dambinne ya, an ga terne, an montoron kacce kuti, an tohu kacce kuti, an konti gide yi hohon dambinne sebera wori. Mais yogonu wano ŋa hari ga na konti gide ŋa yatini yogo andi korto. Yogo andi illa ɲini tay. Na toxo an ga terne, an ɲimme ŋa ma, an ɲimme ŋa kammundi, an ga yaxa mara ŋa, an taki gide ŋa hari ke, an konti gide ŋa hari ke, an ga ken xarono yogoy, sere kamma. An xarana jarne kammo. Ken biren ŋa xinu, وإن لم يصبر المسلم ويحتسب. Islami gelli musibo ŋa nan kita. An ga ma keti seberni awre. Na baraji mundu, na ɲa baraji mundi hoy. An konto an ga kamma na mbirinbonti tayya, na laxadu xasa tayya, an konto seberni. An na tu nanti مدت الأيام المصيبة وفاته الأجر. Misibo ke bitonu i tallangobono an ɲaxon kaneya. E wa xadi, baraji ke be ga koni a noxondi, an ga ken xa hutunu, an ga ken xa hutunu, an ta ken xa kitana. Waleki axi, misibo ndan kita, an nan cebere a wure. An ga na ketin nan cebere a wure, an ga barajen kitana. Alhamdulillah. Et puis an ga na sebere a wure, gelli bito karagiyani, an gedi bito karagiyani misibo ke di, awa nonon an kamma. Awa nonon an kamma, peut-être an bito karagiyani di, walma tallando hunan dangeni me quoi. Mais an ga ma keti seheberini, misibo ŋure, an ga birinbontini, an ga hiyaxa mundiye ɲe, an ga na xaso a ɲa noxondi, an maxa an di xasu tamme a ɲa noxondi. Et puis, ken bane heti, baraji xore ke be Alla gedi ko, faren gedi ko, ken xa, an ta ken xa kitana. Gutontaxun xani minna. Sere be ra ga nta seberni. Gotontaxun xani minna an pincanen di. An di xaso a ɲa hin noxondi, mais an tunu an di xaso tamme a ɲa noxondi. Na sababu ɲa an ga birinbontini. Noxu su an na ro, an konto muɲini a wure, an konto seberini a wure. Tunkanda ke baraje be nanti intan ceke segene yimme andi ken xa hutu. Birenga a xenu be gana ke wutu na hayanga tunu nanti seberiye vraiment howani mumini nganta xawana ndaga a halle. Howani mesi bonu nganari an kamma jara do mpo jara donu mpo sire yogowani. Ken birenga watini seberiye, seberiye, seberiye. Donc franchement, samantaxu be gara kamma nta ɲemene. Haren fadi sagebe yana a kamma. Qur'an ke me noxondi, Allah sehe sara seberinton kamma, ni jakki ni tiga noxo gebe. Seberiye, maxan kutuwani, a gan xawa ŋerini muminin ci. Seberiye, jikkuwani, sere suwa, silami su ko manten nan xawana du yambati seberiyen. Nxa ke su di moxo su a xenu, janka wa a'zam min ash-sabr manzilatun. O xa giri kebe su ko seberiyen kamma, ti yanka dingira tanano nga ti ken nan xora seberiyen. Yanka dingira yogo ken xawano nga ken xanan xora seberiyen. Be sun xawa nugu lemmin taxunu kati ke yanka dingira xa tuyen. A ke xani kanga. Ke su koni seberiyen xibarendi. Me ti yanka dingira tana wano nga ken nan xora seberiyen nga ken xani kanga. A xenu ken ni manzilatu rida, dunge ɲanka dingira. Dunge ɲanka dingira. Bima qaddara Allahu wa qada. Allah ga kiti ti kebe yi, na kebe ra kutu anda ŋeni, an nan dunge ti kenga. Meni différence ni dunge ado seberiyen do menaxa. Inshallah, o simmendi o warini a wala wala honne. قل فرضا بقضاء الله وقدره. Nan dunge ti Allah kitenga ado Allah ra kuto, nan dunge ti kenga. Allah gana kebe kiti anda ŋeni, na ra kutu an kamma, a ganari, anta seberna wure bane de, an dunge taya, way. An dungene taya direct. Keɲani tunkange ti suratu Tawba noxondi, قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Mumininu benu geti ti a fare Muhammadu a ko, kehini mumininu nga suko mante nanti hohon dambinnen to kitana. Illa maganta Allah gedi kebe ra kutu o dangeni. Na saho kamma na wajibi nanti kewo kitana. Donc, an gana i taxunu ti kenga, an ga gajanga Allah killendi, an ga Allah killendi, hoho gedi an kita, an gedi wara ke xolle a noxondi, hoho gedi n kita, Allah n dungentay, Allah n kitay, kedi seberiyen de passé, keni redo ɲe, an dungetay. Hoho an dungetay. N ga ro ke kendi kenke, n dungetay. An gana ro tangi jendi. An ŋutu sasu ŋodi, hoy ŋodi. Donc, hotana rawan kitana, an ɲaxanta jikey. An dungante ɲanta, an gana ro hari sase gana an coha, an dungante ɲa lotay. Voilà, an taxunte ɲitay. Donc, ke yani manzilatu ridha nga. قال ابن رجب رحمه الله: والفرق بين الرضا والصبر. Donc, différence be ga seberiye ado dunge. Nan seberi a ra kutu mamanton kamma. Ado nan dunge ti a ra kutu mamanton nga. Différence be ga i do menaxa. Seberiye, ken ni an na raga na ɲonki seberiyen ni meniya. Seberiyen ŋeni xunbe be, ken ni a na yonki ke na raga, na hubush, na gada lay. Ani shaktin ma wujudil alam wa tamanni jiwalu zalik. A ra kutu mamante yogo dan kita sasa pour que an na seberiyen tu, ken ni a ra kutu mamante yogo dan kita. An na raga na ɲonki laga na hubush, n tikiti tay na gada lay. A na maxa meni ɲa pour que a na maxa butu. A ra kutu mamante ke wure. Hara gana i mame ke ganonga. Wa xadi na mame ke Na ŋurgi bakkan kamma na ken nata. Ke yani seberiyen. Na yille sagene di seberiyen ŋeni kebe ken niya. A ra kutu mamanti ŋa nan kita na ɲonki laga na gada na hubus. A na maxa butu. Allah be ge dara kutu a kamma, a maxa butu a wure, a maxa butu soron wure, a maxa a wure ro hotanay. Ma wujudul alam, me, mame ke, ke ŋaŋa. Mame ŋaŋa ke, a ra kutu ŋa n kamma, mame ŋaŋa, o fala, me, an na ɲonki ke a raga, a ɲonki ke maxa butu, mame ke wure. Wa tamanna zawalu zalik, an na illa na tana mame ke na ŋurgi bakkan kamma, a na ŋiri bakkan kamma. Ke yani seberiyen. Wa kafful jawarih anil fi'li bima yaqtadi ziza. A do xadi, a ɲonkin na maxa butu, suhunun ku xa, an nan suhunun xa raga, i na maxa hiyogo ɲa. Hiyogo ga n bakka seberiye ke. Wala. Ke ya no ga tini seberi, an nan seberi, an nan maxa hoyogo ɲa, an nan maxa hoyogo ko suhunu, laqqen ni suhu ɲa, kitten ni suhu ɲa, tan ni suhu ɲa, tan nan maxa tere telle no kuyi, nanti wa yaxi mundunu, yaxi nan maxa, wala. Donc, ke yani seberiyen ŋa, be sun xawa na seberiyen définition. O ti, o na ɲille sagene di, a na han xoreyen dangeni. Seberiye ken na ra kutu mamante yogo dan kita, hammi xammi yogo dan kita, musiba yogo yanqa an kamma, an ga musiba yogo noxondi sasa. An na an ɲonki ke raga. Na hubusi na gadallay, a maxa butu. Pour que a na maxa butu. Hara ga na yi mame ke ga no ŋa. An na illa, an ga illa na natana xadi nanti mame ke na ŋiri bakka ŋa, ken bire ŋa xadi, a do an na an cuhunun cu ko manto, ni raga nan tikiti, i maxa ho ɲa humbe be ga seberiye ke bonondini, humbe be ga seberiye ke gurujana. Keni seberiyen. A rido, nan duŋe ti Allah ga na ridon xan meniya, duŋe, nan duŋe ti Allah ra kutu mamanton. Allah di hoyogo ra kutu, na ra kutu mamanto yogo wara an kamma. An ga hammi di, an ga xammi di, an ga leseme di, musiba ŋa an kamma. Donc, ridon ni meniya, nan duŋe ti ken ŋa, ken xani meniya, ken ni inshirahu sadr. Wa sa'atuhu bi qada. Ken niya nan giji men laga na hesendi. A rido. Duŋe. Ko xani problème ŋa na wore seren ka mun tunu ka moxo nanti ke a sebera wure. O giri seberiyen ko. Sere be ga na du comporter kundun ŋa, ken ka man sebera wure. Donc, o ni tunu ka moxo nanti a duŋe ti Allah da ke a ra kutu mamantey. Ken ni sere be a ga na raga ni giji men laga na hesendi. Ni sondo men laga na hesendi na ŋuɲi. Nan duŋe ti Allah ga di kebe kiti kamma, Allah ga di kebe ra kuti kamma nan duŋe tay. Awa, ani hammi ɲa noxondi de, mais a duŋante ɲa ntay. Wa tarku tamannu zawali zalik, zawali al alam. A do xadi, a na ille na ten toxono. Mame ke be mi megi kamma, a na ŋiri baki kamma, an ta ken natana imme. Seberiye, an ga natana a ŋiri, mais nan duŋe tay, an ta natana a na ŋiri. Wa in wujida al ihsasu bil alam. Hara ga na kitandi ti mame ɲi, mame ŋoyi, mame ŋoyi de, awa kamma, o ga na ti mame ken ni dikke ɲa, a diginte ŋoyi, mais an ta natana ŋiri imme. A tini Allah be ga di taga. A ya ni mulla dinanti imme. A ya ndi ke ra koti dangeni. Mame ŋiya a ga na girindi baki kamma waxati be a ni ke ɲi. Mais i duŋante ŋa tay. Ke ya ni manzilatu rido, ke ya ni kan yanqa dingira ŋa humbe be ga n xoto seberin. Lakin a rido, nxa mame ke ga yi, nxa duŋe, mame ŋoyi de, awa kamma nan digey de, mais duŋe ke be ga maxa, ti mame ke yi, ti Allah yi, duŋe ke be ga maxa, ti a ra kuto ke be gi kamma, yukhaffifuhu, ani kamma, ani mame ke dikke ke, ke ɲa ni nondin, ani nondina kamma. Wa yubashirul qalb. Et puis, mame ŋoyi, dikke ŋoyi, nxa duŋe ke be ga maxa, ke ɲa hay kini a sondomme ke xaragana na ɲaxalindi.